Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Sıratallezîne an'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleyhim veleddâllin. Âmin. Men bu yerge, bu köyge 1990 senesi kelip yerleştim. Qartlar toplanıp, barıp, şu sovhoz direktorına kirip, bir oda namaz içün alayıq dedik. Ve o vaqıtte sovhozın ovoşnoy larök dey ediler, magazinçik bar edi, şunı berdiler bizge. O cami oldı dep ayttıq, endi işte o magazin olğan yerin özümizniñ elimizden kelgeni qadar etip, tamir etip, odanı yaptıq. Ve eger doğrusını aytacaq olsaq, o odaçıq Qırımda birinci cami sayıldı. 91 senesiniñ soñunda edi. Nu, 50 kişilik yer bar anda. Şu bayram namazları olğanda sığmay cemaat. Köyde 126 qoranta bar. On beş, yigirmi yıl oldı bu yer bizge ayırılğanı. Soñ mına şimdi cemaatımız coştı, bu yapayıq bir şeyler dep, mına toplanıp cemaatnıñ küçünen mına bu qoraladıq, başqa işler. Mına yedi yarım biñ dane taş aldıq, azırlep qoydıq. Büyük bir qurulış yapmaq içün qıyın mesele. Yerimiz 40 sotik bu yer. Proyektini yaptılar. Bek balaban cami, 200 kişige yaqın olacaq onı binanıñ nesi. Endi qısmet etse, mına biz özümiz yavaş-yavaş areket etemiz. Lâkin, lâkin, bizim özümizge qalsa, o da biz balalarımızğaça sürülecek. Ümüt etemiz, çaresi olğanlar bizge de yardımlarını bermek imkâniyeti. Biz öyle qararman, mına bu yerge bir cami qurarmız dep, ştob ötken adam hiç bolmasa körer, böyle bir amin etip keter, bir adam kelgende bu yer tatarda bar eken dep bilerler. Köyümiz, şükür Allaya, bayağı adamımız bar bizim milletten. Güzel bir cami yapıp, bala yolunıñ üstünde körünsün dep. Bundan soñ endi qısmet olsa bizim balaçıqlarımız, torunçıqlarımız eline alıp, o niyette ardına bir şey qaldırayıq dep, bu niyette tutundıq bu işleri. Bu camini qurıp, yaşların mında ketirip, evlâdımıznı alıştırsaq, kelecekte bir balaban güzel işi yapqan olayıq olar içün. Kelecek sene endi qısmet etse fundamentni qoymaq kerek, temel. Razbivka etildi, endi onıñ fundamentini yapmaq kerek. Cemaatnıñ küçü yetmez onıñ episine, amma yardım kerek, e. Barlı adamlar olsa, şimdi yahşı olurdı, yardım etseler bizim qurulışa. Yañı cami yapıp qurulsaq, em biz quvanırdıq, halq quvanırdı, yolnıñ yanında dülber cami yaraşırdı.